Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Alhamdulillah, di kesempatan kali ini kita masih bisa melanjutkan pembahasan kita. Waalaikumsalam. Kecil kali suara Ustaz tadi. Ya. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita masih bisa melanjutkan pembahasan kita, yaitu tarikh fikih Islam. Yang mana pada kesempatan kemarin kalau tidak salah kita telah membahas tentang Imam Syafi'i, ya. Telah membahas tentang Imam Syafi'i kalau tidak salah. Tentang mazhab Imam Syafi'i, bagaimana kecil beliau, kemudian apa usul mazhab dari mazhab Syafi'i. Nggak jelas, Sir. Nggak jelas? Nggak. Mana ya? Nah. Tes. Udah. Sopi. Ya, kita lanjut ya. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang mazhab Imam Ahmad. Ya, kita telah membahas tentang mazhab 3 sebelumnya, yaitu mazhab Abu Hanifah, mazhab Imam Malik atau mazhab Malikiyah, kemudian mazhab Syafi'i juga telah kita bahas. Sekarang kita bahas tentang mazhab keempat, ya, yang mazhab yang mana ini adalah paling terakhir munculnya atau paling akhir munculnya setelah 3 mazhab sebelumnya, yaitu Imam Ahmad, ya. Mazhab Imam Ahmad bin Hambal, yang mana pencetusnya adalah Imam Ahmad bin Hambal. Nama beliau adalah Ahmad bin Muhammad bin Hambal. Jadi Hanbal ini bukan ayah beliau, akan tapi kakek beliau, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal Asy-Syaibani, yang mana kunyahnya adalah Abu Abdullah. Imamul Mazhab, seorang imam mazhab dari mazhab Hambali, ya. Hambali dinisbatkan kepada kakek beliau Hanbal. Wa ahadul aimmatul arba wa asluhu min Marwa, ya. Dan beliau adalah salah satu 4 dari
4 imam mazhab, yang mana asli beliau adalah dari Marwa, ya, kota Marwa itu di Baghdad, ya, yang mana beliau lahir di Baghdad. Wa kana abuhu Waliyus Sarji Sarkhas, ya, yang mana pada saat itu ayahnya adalah seorang wali atau seorang dari pemerintahan di Baghdad, yang mana ayahnya ini meninggal, ya, pada saat Imam Ahmad masih di dalam kandungan ibunya, ya, yang meninggalkan warisan yang sangat banyak kepada Imam Ahmad. Kemudian Imam Ahmad dilahirkan, kemudian tumbuh, ya, yang mana Imam Ahmad langsung sibuk dengan dari masa kecilnya beliau langsung sibuk dengan menuntut ilmu, ya, safar ke berbagai negeri untuk mengambil hadis, ya, menuntut ilmu tentang fikih dan seterusnya, ya. Beliau telah safar ke Kufah, Basrah, Mekah, Madinah, Yaman, Syam, dan negeri-negeri barat. Negeri-negeri barat. Kemudian Persia dan Khorasan atau Paris, ya, di Prancis, atau dan Khorasan. Bentar. Ya. Kita lanjut. Dan beliau juga mengambil hadis dari berbagai kota, ya, baik itu di Syam, Hijaz, dan Yaman. Dan beliau mengambil ilmu fikih dari imam guru beliau adalah Imam Syafi'i, pencetus mazhab Syafi'iyah, yang mana beliau juga menulis kitab yang kitab terpanjang beliau, yaitu Musnad Imam Ahmad, ya, dinamakan Musnad Imam Ahmad. Jadi banyak hadis yang Imam Ahmad tulis di dalam musnadnya, ya, walaupun di dalam musnad Imam Ahmad ini tidak semua sahih seperti Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, ya, banyak juga yang dhaif. Akan tapi di sini kitab Imam Ahmad banyak meriwayatkan hadis-hadis yang sahih juga, ya, bahkan banyak sampai 18 atau 17 jilid. Yang mana di situ, ya, di sini ada 6 jilid. Kalau sekarang mungkin dicetak lebih banyak lagi jilidnya. Ya, kalau dulu 6 jilid, yang mana itu mencakup, ya, 30.000 hadis, ya, 30.000 hadis. Yang mana di situ disebutkan ada tarikh, ada nasih, ada mansukh, dan seterusnya. Kemudian beliau wafat pada tahun lahirnya pada tahun 164 Hijriah, ya, wafatnya pada tahun 241 Hijriah. Jadi lumayan panjang umur beliau. Kemudian kita lihat di sini yang harus kita perhatikan usul mazhab atau pokok-pokok dari berdirinya mazhab Imam Ahmad ini, atau undang-undangnya di dalam mazhab Imam Ahmad ini. Ada beberapa. Yang pertama, nusus minal kitab wa sunnah, dalil dari Al-Quran dan Sunnah, dan itu pasti, ya. Kemudian al-fatawa sahabah, fatwa sahabah. Jadi ketika sahabat mengeluarkan fatwa, itu beliau masukkan ke dalam pendapat beliau. Kemudian yang ketiga, al-ikhtiyar minal fatawa sahabah inda ikhtilafihim fa yatakhayyara minha
yatakhayyaru minha ma kana aqrab ila al-kitab wa sunnah. Ya, beliau memilih dari fatwa-fatwa yang mana di dalam fatwa itu banyak perselisihan juga. Maka beliau memilih yang mana pendapat itu paling dekat dengan Al-Quran dan Sunnah. Itu yang ketiga. Yang keempat, akhdhu bil hadis al-mursal wa dhaif idza lam yajid fil babi asaran yadfa'uhu wala qaulan sahib. Ya, wala qaulu sahib. Wal amal bihi indahu aula minal qiyas. Ya, beliau di sini mengambil hadis mursal ya. Hadis mursal ini adalah yang mana banyak terputus atau tidak diketahui atasnya, tidak diketahui atasnya dari sahabat, tabi'in, tabi'innya tidak tahu periwayatnya ya. Akan tapi diketahui periwayat yang bawah-bawahnya dan dhaif ya. Nah, beliau mengambil ini di dalam permasalahan yang tidak ada dalil di dalamnya, tidak ada dalil sahih, tidak ada ayat dari Al-Qur'an ya. Di sebuah permasalahan yang ada cuma hadis dhaif ini, maka beliau mengambil ini ya, dan ini lebih diutamakan menurut beliau daripada mengambil qiyas ya. Nah, akan tapi yang rajih itu mengambil suatu dalil yang pasti, yaitu qiyas, yang mana qiyas ini dikiaskan dari dalil-dalil sahih, baik itu ayat dan Al-Quran ya. Kalau hadis dhaif itu sepakat para ulama tidak boleh diamalkan ya, walaupun di fadail a'mal, kecuali fadail amal itu dia dhaifnya tidak dhaif yang parah. Ini mungkin juga Imam Ahmad tidak mengambil dhaif yang parah ya, dhaif yang ringan ya, seperti mursal itu termasuk dhaif yang ringan dan seterusnya. Kemudian yang kelima, qiyas inda darurah, qiyas kalau ada darurah ya. Ya, di sini perbedaannya ya, di dalam mazhab usul mazhab Imam Ahmad di sini beliau sangat sedikit menggunakan qiyas ya. Bahkan qiyas ketika darurat saja, berbeda dengan mazhab yang paling pertama Imam Abu Hanifah itu sangat banyak menggunakan qiyas. Kenapa? Karena Imam Abu Hanifah itu susah untuk mendapat hadis karena beliau di Kufah tinggalnya, jadi banyak menggunakan qiyas dari ayat-ayat dan hadis-hadis yang sedikit yang sahih. Tetapi Imam Ahmad berbeda ya, beliau adalah mazhab paling terakhir, jadi sudah banyak permasalahan yang dibahas, sudah banyak hadis-hadis yang tersebar, apalagi beliau tinggal di Madinah ya. Kalau tidak di mana, di Baghdad, yang mana itu dekat dengan Mekah, Madinah, dan hadis juga banyak banjir di situ hadis ya. Jadi beliau tidak sangat membutuhkan qiyas karena banyak hadis dan dalil di situ. Dan beliau juga menggabungkan antara perkataan mazhab-mazhab sebelum beliau dan mengambil yang paling dekat dengan Al-Quran dan Sunnah ya. Maka kita dapati pendapat beliau banyak yang rajih, berbeda dengan mazhab Imam Abu Hanifah, banyak yang tidak rajih ya, tidak mendekati Al-Quran dan Sunnah ya. Tetapi pendapat Imam Ahmad banyak yang rajih, walaupun tidak semuanya pasti benar, akan tapi banyak yang mendekati rajih, mendekati kebenaran. Nah, lihat di sini asbabu ta'adudu riwayat anhu ya, banyaknya riwayat yang dinisbatkan kepada Imam Ahmad. Maksudnya banyak pendapat-pendapat Imam Ahmad yang diriwayatkan oleh para ulama ya. Yang mana ini pendapat Imam Ahmad begini, pendapat Imam Ahmad begini ya, gitu. Ya. Kenapa sangat banyak? Ya, berbeda dengan tiga mazhab yang lain. Jadi misalnya Imam Ahmad mengatakan A, Imam Ahmad juga mengatakan B, Imam Ahmad juga mengatakan C dalam satu masalah. Nah, ini kenapa? Apa sebab-sebabnya? Yang pertama,
ya bahwasanya para mujtahid, ya ulama-ulama yang menukilkan atau mengikut atau menyebutkan perkataan Imam Ahmad itu mengambil dari ra'yu Imam Ahmad. Yang mana di sebuah ada dua perkataan, maka mujtahid ini lebih banyak mengambil pendapat Imam Ahmad, maka banyak diriwayatkan pendapat beliau. Yang kedua, bahwasanya ya pendapat yang diambil, ya pendapat Imam Ahmad yang banyak diambil oleh ulama itu terkadang Imam Ahmad memang mengambil pendapat itu atau memang berfatwa dengan pendapat itu, ya. Dan terkadang juga beliau meninggalkan pendapat beliau yang sebelumnya dan mengambil pendapat yang baru, ya. Ketika sudah ada dalil yang lebih jelas, maka beliau mengambil pendapat yang jelas, yang paling dekat dengan Al-Quran dan Sunnah. Maka banyak di kitab-kitab fikih kadang Imam Ahmad mengatakan begini, begitu dan seterusnya. Ya, di sini bahwasanya Imam Ahmad tidak menuliskan kitab-kitab fikih dan tidak menuliskan kitab-kitab usul, ya. Akan tetapi beliau hanya menuliskan kitab Musnad Imam Ahmad, yang mana itu adalah kitab hadis. Adapun kitab-kitab fikih dari mazhab beliau itu ditulis oleh murid-murid beliau, yang mana banyak nanti akan kita jelaskan kitab-kitabnya. Gak jelas orangnya kan. Ya, di sini ada bangunan masjid. Ntar dulu ya. Sebentar. Tes. Udah. Hasan, Jelas apa enggak? agak-agak Hasan daripada yang tadi. Jelas. Ya, udah lumayan ya. Ya, nggak apa-apa. Kita lanjut sedikit. Ini karena ada pembangunan jadi banyak suara mesin. Kita lihat di sini, ya, bahwasanya di sini disebutkan Imam Ahmad tidak menuliskan banyak kitab fikih, bahkan kitab usul fikih juga tidak. Ya, beliau hanya menulis musnad, kitab musnad beliau. Dan adapun kitab-kitab fikih dan usul fikih itu ditulis oleh murid-murid beliau tentang mazhab beliau. Ya, di sini
Wa qad naqala mazhabul Ahmad mazhabu Imamul Ahmad an tariqi ashabihi. Jadi mazhab itu banyak disebarkan dari lisan-lisan para murid beliau, ya, ashab beliau wa naqalahu anhum min ba'dihim ila wasala ilaina, sampai kepada kita itu diteruskan oleh murid-murid beliau, ya. Ada yang banyak meriwayatkannya, ada yang sedikit, ya. Wa man rawa fiqhil Imam Ahmad mi'ah wa wahid wa salasun, ya, 131 orang bahkan, ya, dari murid-murid beliau yang menyampaikan mazhab beliau. Kenapa? Karena di sini sangat banyak, ya. Di sini di masa beliau itu sangat berkembang ilmu fikih. Jadi banyak yang di sini sangat tersohor. Jadi cepat penyebarannya. Kemudian kita lihat di sini mazhab fiqhil Hambali, keutamaan dari fikih mazhab Imam Ahmad, mazhab Hambali. Yang pertama al-i'tidal, al-marwanah fil fiqhil Hambali wal ittizani asamaha fihi, ya. Ya, di sini tidak lurusnya pemikiran, ya, fikih, ya, yang mana pemikiran fikih Hambali tidak condong banyak dengan menggunakan qiyas, ya, seperti mazhab Abu Hanifah, atau tidak banyak menggunakan perkataan Ahlul Madinah seperti mazhab Maliki, ya, dan seterusnya. Dan di mazhab Hambali ini itizanu dihiasi dengan as-samahah, dengan banyak toleransi di dalamnya. Oh, maka tidak mengapa begitu. Itu di dalam mazhab fikih Hambali. Itu keutamaannya yang pertama. Yang kedua, tawasu'ul fikhi al-Hambali fi qubuli syuruti fil uqud wa ijazatu ba'dul uqud bisighatil mu'allaq. Lihat di sini, di dalam masalah akad, ya, mazhab Hambali ini lebih leluasa, ya, maksudnya syarat-syarat banyak di dalam permasalahan akad, baik itu akad jual beli, akad apapun, maka mazhab Hambali ini banyak lebih luas. Lebih luas maksudnya lebih ringan, ya, tidak ketat. Oh, ini tidak mengapa begini, kalau dia tidak sengaja memang tidak mengapa, dan seterusnya. Berbeda dengan mazhab-mazhab sebelumnya yang harus begini, ya, ketat dia. Nah, kalau ini lebih tawasuk, lebih luas, ya, karena pemikirannya lebih karena banyak hadis yang datang kepada beliau, ya, dan pemikirannya juga beliau juga membandingkan dengan mazhab-mazhab sebelum beliau. Wa ijazatu ba'dul uqud bi sighatil mu'allaq, bahkan beliau membolehkan akad dengan sighah mu'allaq. Sighah mu'allaq itu dia tidak langsung misalnya jual beli, ya, tidak langsung membeli, ya, dia membeli jika nah, dia mu'allaq, ya, dikaitkan dengan sesuatu hal. Itu banyak, bahkan mazhab-mazhab sebelumnya tidak membolehkan, kalau beliau membolehkan. Yang kedua, yang ketiga, infiradu mazhabil Hanbali biqauli bil qaul bi adami iglaqi babil ijtihad. Ya, beliau mazhab beliau ini terkadang tidak banyak yang tidak sama dengan mazhab-mazhab sebelumnya, ya, banyak tersendiri, ya, akan tapi, ya, banyak juga yang rajih, ya, bahkan pendapat dari mazhab beliau itu banyak yang tersendiri, ya, berbeda dengan banyak yang tidak jumhur, ya, bahkan
Tidak jumhur, dan yang tidak jumhur ini bukan berarti dia salah. Tanpa beliau menutup ijtihad. Jadi beliau juga beristihad, ya. Beliau juga beristihad sama seperti mazhab-mazhab yang lain, akan tapi pendapat beliau ini banyak menyendiri. Kenapa? Karena beliau juga melihat kepada fikih-fikih atau keadaan pada zaman tersebut, keadaan kontemporer pada zaman tersebut. Nah, maka kita lihat di sini mazhab Imam Ahmad ini yaitu tumbuh, ya, atau mempunyai karakteristik di dalam 3 hal. Ya, keutamaannya atau spesialnya itu di dalam usulnya, yang mana usul beliau ini banyak membandingkan antara perkataan ulama, perkataan sahabat, mazhab-mazhab sebelum beliau, dan mengambil yang paling rajih atau yang paling dekat dengan Al-Quran dan Sunnah. Ya, itu dia keutamaannya. Yang kedua, banyaknya fatwa yang diriwayatkan dari Imam Ahmad tersebut, seperti yang kita telah bahas tadi, ya, banyak fatwa, ya. Ada yang berkata begini, ada yang berkata begitu, ya, tapi beliau mengambil dengan pendapat yang paling dekat dengan Al-Quran dan Sunnah. Yang ketiga, at-takhriju fihi. Jadi di mazhab Imam Ahmad ini juga fokusnya kepada hadis, bukan hanya kepada fikih, ya. Bahkan beliau mempunyai musnad sendiri, ya, musnad Imam Ahmad. Jadi beliau membandingkan apakah ini sahih ataukah ini dhaif, ya, maka lebih didahulukan sahih, ya. Kalau ada hasan atau ada sahih, lebih didahulukan sahih. Kalau ada sahih dari syarat Imam Sahih Bukhari Muslim, ya, syaratnya syarat Bukhari Muslim. Oh, ini yang satu lagi sahih, akan tapi diriwayatkan Abu Daud, maka beliau fikihnya lebih condong ke dalam yang diriwayatkan oleh sahihain daripada Abu Daud dan seterusnya. Kan tapi di dalam musnad beliau tidak semuanya hadis sahih. Dan ini sekarang kita membahas sedikit tentang musnad Imam Ahmad. Apa itu musnad Imam Ahmad? Musnad Imam Ahmad adalah kumpulan hadis bersanad, ya, maksudnya dari sampai menyambung kepada Rasulullah, sampai beliau tuliskan di dalam kitab beliau musnad ini, yang mana itu mencakup yastamil musnad Imam Ahmad bin Hambal ala arba'ina alfan hadis. Arba'ina alfin hadis, maksudnya di sini beliau di dalam musnad beliau ada 40.000 hadis, ya. Darinya 10.000 itu adalah hadis yang diulang-ulang. Jadi sisanya adalah hadis inti. Jadi 10.000 adalah pengulangan-pengulangan hadis yang berbeda riwayatnya. Kemudian intaqahu wa jama'ahu min aksar min, ya. Jadi yang tidak ada pengulangan, yang mana intinya itu adalah 40.000 hadis, ya. Dan 10-nya darinya adalah pengulangan. Yang mana intinya tadi adalah 700, ya, 700.000 hadis dan khamsina alfan, maksudnya 750.000 hadis, yang mana itu adalah intinya. Adapun
setelahnya itu adalah pengulangan atau riwayat atau hadis yang sama akan tapi berbeda riwayatnya. Jadi beliau musnad ini disusun menggunakan bab fikih ya. Jadi dari misalnya bab niat, kemudian bab toharoh, kemudian bab wudu ya, kemudian bab mandi wajib, kemudian bab solat ya, haji, solat, puasa, zakat, haji dan seterusnya menurut bab fikih. Nah dari bab-bab itu banyak pengulangan. Ada yang disebutkan di dalam bab niat, kemudian disebutkan juga dalam bab solat dan seterusnya. Itu dia maksudnya pengulangan. Akan tapi intinya adalah intinya adalah 750.000 hadis, yang mana itu diulang-ulang beliau atau dikembangkan dengan berbagai riwayat menjadi 40.000 hadis. Ya mungkin ini saja. Ya setelahnya ini ada beberapa pendapat para ulama tentang musnad beliau. Ya, intinya di dalam musnad beliau itu tidak semuanya sahih, ada dhaif dan bahkan ada maudhu, ya ada yang palsu. Ya beliau hanya menuliskan di dalam kitab beliau saja. Ya, adapun pada kesempatan minggu depan kita akan membahas tentang tersebarnya mazhab Imam Ahmad bin Hanbal ini ya di dalam masyarakat umat Islam pada zaman beliau. Mungkin itu saja yang dapat disampaikan. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.